goko kuyo menyete na kuko sieka maiso yori okure lakini ekera kure nero gutugora maiso abana ba mito ba Ndizi TV my family of faith tafadhali fungueni macho astorochi gochumutua kero muntu ikero asirima asabali mwensi mwachali tukolia lero asante ni mwata CMC chane nindo CMC boko nindo cha DJ chirago sebere satonara chi DJ cha 7Cs asto akora candle lighting yo mano minto faith na inche akor ku DJ Poli na morra segete njoyo tenena MC amatuka mange nkobori ndekero kyobo chumbe kitutu cha Chenot ari Monyerero ward nje tayari nimbwateriete MC mutari gwancha momente yoka mutwari yoka taribo amen abana ba minto musese niwe na asante so watch. Thank you. A committee, very briefly, we take 1 minute tumalize turudishe likondo timatinga kirikoro songo likondo kondo turudishe kondo kwa MC mbia mono Osoro family na bantu bagachuba na Bosongo family pole sana nchenkoro Kosoro the actor na twabwatiranire buya se moyega bwo kwariga nyenyangiye ya faith so ntakete wa appreciate abantu bakego kurwase police department karibu sana Mr. Obino Inka TV biyamona senye chumwa tubwate sirikuri tukori tangani Kiss FM gaito no barega biyamono karibisa abantu ba 7Cs Whiskey Stream na bari bonsi my Euro and team na bonta inyore bonsi but thanks a lot asogo tubwate sia we have lost twasiririe musubati orenge ko smile yoka rego keep time tuanchete na into mwanchete so yatorera sobo amona bari tokona korera kero muntu nabote style yayo korera ngo sabanga torero sangi gwatachiro yonde byama. Next tikatonyoro yorengo mugachio ito umwana kadot koru Kiss FM okwana buna committee na ndo okwana buna Kiss FM karibu sana ngere kingo chakera Kiss FM. Hey, thank you mbia mana seriba katika tokwana ni asembe boirire boirire abana mbia mana sogota asema leta buna mwate biwo nkoro kusheli kadot kadimple igongo korane radio cha Kiss FM ngo koro morobili ukoro kunga egeticha uyogo chaka chinsa inye chamambi go ikachinsa isano na ibere chamo baso tiangire libageli galia bene gotambwa abarali ba minta butu acha na barabuga igana na ba korana Inka TV. My brother Brian McKnight and Bridget, you can just wave, and Brian, you can say a word because of the director. Awancha wa monne walirogora na mate wairire mora ose moyo aya kondo chebeka ngoko bakoiga bari bari ga bagotegera Kiss FM aro rogotegera Kiss FM Kiss FM enka samalieta ngor kwa Brian McKnight oreto morobelio kor kwa Monyerana ne weekend ngoreto morobelio rumba feita no mwana kurbosonga alia nande keroro muya abantu bakorera sobonge that's why abantu kurbosonge ngima ya chirega magomba mane kurusense ya Kiss FM se director ite kwa Bernard Tema na batangazaji bonse ba enkayo mu busita goteba pole sana senke Nyasaye tigagendere kubalemya mongino na abana bae Nyasaye agendere kubaho balemu na abuna Inka TV twabeire togosangana echi actor ne echi actress na bateli bonse ipi bahotamna konyo yo minoka koleteki konyo yo minoka rocha nande kale moyo pole sana Faith, rest in peace. Muna tebere on behalf of the director Mr. Bernard Isaac Otema na head of radio Mr. Masai tuwatebere nga pole sana mbato mege toro kiabo ngo kiana nanda somongi na gaiga tigangira nabano gochia ngo ande bune committee nande na call recurrence sema yo radio ase committee ngo tebanga ngira nelia ba asani bonse pe babo songo ngambia mono
aseng'encho mweru sana kokonye familia iga yao Faith. Onde bwensi osoeti okoboko kwa yaso mubuko akaru neba 10 neba ni isano etogoteba ng'a Nyasaye asiseni omubuko oyu tobaisa kolemer none litukerimo. Nabo igong'ira ni libageli galia bene ntebe ng'a mbiya mana se committee iga eitu era nero. My sister Naomi, where is Naomi? Yeah. Nyaroke yiga tika Nyasaye siseni enkole bwate agendere kumusiseni kabisa. Aseng'encho nere tuomboganire nere bosonga ali gwonchokana na kubanga nere matanga iga yoyo minto Faith igoro nere twarenge nere mochari ali tugonchokana na tokarabuna Faith yakoba dressed nere tuachite nere n'abantu ba Migori tukagure coffin. Abantu ba Migori, we say thank you so much for what you did for us. Mbarabu bagurete coffin nande bagakana chibesi cha mochari. At the same time abantu ba bosongo bashugurike na barabu ibintu ebinge etogoteba tika Nyasaye abasiseni nande abamente. Omongi na tigante venga pole sana. Tika Nyasaye komente chinguru chinga kichi. Togocha komorra abana mbaroro Faith inkagerete batigarete ba abana abo bali school, the twins ngai mole. Yeah, we have the twins bali school na botogocha korana kibako nyore school fees asema tukaiga atigarete na kelikendekera atigare na kebegeke na tuna botogota tereri ase ogosira kwagachira omong'ina enyomba aseng'encho enyomba inero Faith ale korera mano ng'akana inchi ning'agachire mama bono oruro rotaka yoko yagacha lakini aseliete lia Yesu nkonyagacha tole tonyeteneni mbia mono. Thank you so Amalieta much. nabata ngoro kushele ka dot ka dimple omwana chi dimple. Wa. Kake babo sisenigwe egasigwa korire matukayo nsipi mwana yatali korara. Agotumerwe besa bakasa saba cyabo tuko uikanyeri ikense. Kake moko mutura matenga po sebuka. Thank you. Ndarangari otiso oyore a committee tigangira libageri lyabene ko recognize the presence of a county ya Bosongo. We have kiongozi gyaito oyo gotolide bune vijana sometimes ntoma itike gusibuya naro gutwaga chapta ki eke gusiege goteba iga nere a director ya culture Kisii County na no musani of Faith. Kindly with respect Bwana Obino Nyambane lero mwana minto 1 minute Please. Minto mwanya getinge masoge naende masoge nkwani gonya gwanchete Faith nkwaniga buya mono koro ko mwalimu Obino Nyambane oyo isaboke Nyambano genchabo nyamaiko obunde undole ngoyo getusi omonto irwani otaro gete boibabe nkange susu ndo mosoro kumuguche kubo mame baba arwete bonyaiko makebirichi naende nasomi kerongeta igo nimanyite gapotro Faith no mwana tuanjete tari naje gukwana buna serikali ya county lakini buna serikali ya county ya Senko ikaransa buna director ya culture. These are actors buna mobaroche igapaka nonya no musigari oyo ngo active na kiegente kiabereire buna kiabereire iga na kitoko tena asore gasi renda neba gasi ki abamino kibakoroche igo no itonire goseba n'abantu baminto nto igwanaine abakungu n'abaya mwakorera na nemenu yabasaliri igo natena abakungu n'abaya kwa igwa abakungu batebire nemenu yabasaliri talibo mwanya gukora gukwana igoro y'umukungu omuya
abakungu n'abaya emenu yabasaliri ko mukungu muya n'oyo ogokwana buya okwanwa buya ongabo kano kibotingire buya bwabwa ekenyoro gyategera buna faith mwanyi kubona abangina anganta igumogoteba na ebono omukungu omuya n'oyo ogokwana buya okwanu buya ongabo kano botingire buya kibwabwa ekenyoro gyategerera nabenga na musacha muya abasacha abotiso musacha muya nokoringa nkundi koruge sieri mwaye ilindo mogoko sanonoke nyomba responsibility nko irande chitaka ibere nko saba batebye kegusi pastor 1 minute to teach something tuagosire bunege saku ase tuagosira bunege saku nekero twatiga chinchira nechinga kone chige kero cheito twaso echi abande bono gesaku nkeiyo ase ngenje yechi yebiro abana abaisya tware kwarokia abagaka batigeire abakungu baira abaisya bware babaramiri naende nabo bakominyoka gochyo kubaira ni nyomba bona abaisya bakubire bono ntubwati basacha gochimotwe abantu tubwate gochimotwe abasacha babegete chirongi lakini omotu nyina abakungu ekiara ngino baire menta mwate abantu aru ntosara mwana moiseke mbuya lakini ngwato alternative way yokorosio omonto oyo amanyene kera kobo mokungu ni gabwenete kobaiga imanyite we are arguing this out egesakunga itorigere mwasariye ebigusimo kateneke gusikero kinkwe bakere tigamba tebi gabangira nabaiseke nabantu bali mogo chikonyoma inyoma yasarekire mwanyumomire chimbebe motabwenerete konyoma mwaitani ryoro bebe mwachire moino moko nyoma korwe nyomba cyamo gusitari cyarenge cya siasa igo cyari korenda amanyinga yobo sacha onye kwamanyire na kwasoire nyomo kwasoire ribebe otabwenerete okonyora abana batari boronge mwamanya guchaka na twarogiro ntorarogwa intu twasarie kegusi nkeri korara masangi takorara na sengenchota ogweko na tomanyetike gusi risangi rigo konyora lyagoitire lyakorire mechi mutamaite na nayo musonsore morobe mobe boronge shauri yen asengencho bankunire digantebeiga igo twacha bunege sangyo ya faith nyanchama omwana murabera enkoro bwanje tabantu na kyabantu baberera naenda asengenchereiga bainyoriga neki na kitoko kora omogisangia kore keke eke nyabo undi eke kyake imokie ake gore kagena akagena kengoko kagena kwa kaimokie aka gore kabori akwa kaimokie aka gore ng'ombe utalioro ng'ombe yuanye imokie hanye gore muntu ibora abana birachoki mbyagi tomoche kosaringi tigangote byakanyaro kankari ngumbweri gakweyaka maguta mange gakorire ngobege tocho kaya ukaruka yomba ngaseri na gutikambacha igwaitire kanikabeza obe omwana olyanya munumo bariri oakire ebicha mwa bwana akuruche ngwetare wetiro sibunizo na maganja ataroma gonga karamangina byara chagenkubikuri naendeira nekuri chebaba nebire kokotebya murao karendondo endondo bunyandondo oa kwa wala wasikiki swali kwa wala mwenyewe shukran twamaliza kwa kusema asante. Thank you. Kikomora nchesing omo pasta ngong itale please okyon. Thank you. Gakie timu ya Migori ngentongere baeba. Make that announcement within 30 seconds. Kindly. Please just 30 seconds family na bagani bose na bakani ngambia more mbia mono nchenkoro kujwana nyangau seitonga ali nyama ya mate bukirango mate feiti ale ngamo mono minto Wasema kwa nege Kiswahili 30 seconds
Nimboto mo kano musini ni kana akonya Faith kuchinjagetari. Na kaya na yana gochenje kwan. Yangu kwa nege Swahili akina na wasabire nga bantu bamindu. Nasema hivi. Faith nilimpata, tulikuwa tunafanya naye kazi Migori. Nikampata kando ya speaker akilia mgongo. Sijui kama aliwaambia shida kama hiyo. Nilimbeba kwa mgongo sababu gari linikosa na pikipiki linikosa. Nilikimbia naye mpaka hospitali. It was like 200 kilometers, as in meters. Unanielewa? Nilimbeba nikampeleka hadi huko. Nikamsaidia kama sister yangu. Even though sikuwa namjua vizuri because alikuwa mgeni. Na ukiangalia katika hii msafara wa kumsindikiza, sisi kama watu wa Migori tuliamua kama familia ya Native Gillies tukatoa mchango wa sanduku yake, mchango wa tukalipa bili ya mochari na pia nguo ambaye amevaa ni sisi. Sijui kama mnanielewa. Abang na moji kuweta bol. Eke Swahili ngo sawa kale buya. Igo, na banganje de igo. Kara irang ora no yo ni ko mai tu biya. Ere iga. Na cha ga iga ncha ko batebi iga. Quiero mo cuando montega así cosa quiero mo mañana monte ne bare tu ke limo iga. Mo ire ngamna mo iso ko mino na momro mino. To ko manya mambia enaki. Mo ni weta. Etu acha ga tu akwana ne ga raini lakini moto maeti aba anta abange te Migori na aba gusitole. Ega na aba ya tu tu. Na aba gusitole. Lakini sababu tu abiari lugali. Lakini to yani na moto ngamna aba ga level. Lakini na aba gusitole. Mbiamo na mbiamo. Thank you. Nguo walikuwa wametoa pesa inunuliwe nguo, wakapata nguo imenunuliwa, hiyo pesa wakatumana pale iwekwe pamoja inunuliwe mapati. Kwa hivyo bado pesa ziko nyumbani. Kakia singe nchie biro kiondo mindo tigango na chira abwo. Omorandia tuamogosere kuruchisa chiaye nganchire tunachira. Omareta ngoro ku Douglas Otiso, diangira ni oli mo pasto yo ngambi ya mono mo pasto yo. Tenda igoro Otiso. Okiondo nicho morandia. Togoso enji. Ntogo ira nasi tuwaru. Tiganda ngeli kwasa kwani abante wevuga. Tokore tosasenjiri okay kwa sanjo koroko boko iga ndege akiro kiondo kwano kore kwanza kwaso tara kwana abantu bagacuba abantu baru bosongo abantu baru Kenya ngima mbuya mono lani lesone ya Mase Faith obosani na maskani negento kiamana asemwanya bantu goko ira nanka onye ko bwata sa ke igora konyo moyo mino konya soranya uranyare nya saba siseni Faith mintara buya mono malita ngoro ko kiondo. Rest in peace Faith. Kina ngoma chairman we committee akina singa joye chingaki mutigale buya no toramo e family tojudera namna tokwana toramna tokora bintu byeito buya mono. Thank you brother, asante kwa kole merememia. Mbiyamule yendongo chakara rongoli ana dagras asamaria dangoro ko Joseph Nyakweba gose kwasa korwe bandi ya Sungusia gose kwasa international na retira magomba ne goja se family Faith into manyete na boiga se fratanti ya ndisi bali bakurunga chiata igona akora bobe bas oyo minto ichire ngora tago jesa ninseye nse ya umamire ebubuno mwanulia ega kikia baba mosani onde tayo onde na kurama abantu balero omochani omokune inchara bote mwaye kona kujitingoreti. Asante sana MC karibu. Oh sorry. Thank you so much. Kamoranje na ate betotore mererani na ende ndoche yawe ile botware mererani babu atia mangana balante mangana maya mbalere tibuna bata getakorera soyo mwabo tore mererani sasa yonta etakorangeria Morisia ochenche gepindi yake igona ende ende kanisa maria sabato tainga no bo maene bole Morisi nchwange rore nto umupasta mbia mono kwa kuvumilia ono na bego ikayara waiga na intu tigatore mererania matanga nko erare buya ni ndochebo karibu sana Morisi.
titorina obomenyo omochetori aiga toremi wa singaneye toganyo moche ocha toganyo moche ocha titorina obomenyo toriyo moche orache sayoninkayo monene okomekae miaka yonsi okomekae miaka yonsi obomenyo bwomorembe batoriwa batimoke onyena bwa techimbawa kohiruru kanarenge ingiruru kentimoke omoyone kira igo omonene omanyire undankoro uyawaye nero chorerengaki eyogoti wane tusabe tata nyasaye mutungi iguru nense biamono nainde aso musangerekano witu ria rero aya akorekire nyasaye nkwamanyete ng'ana akoreka ase rituko eriga aya atigarete omukunde kana akoreta omonene koranje twamubikire ase okoboko kwao ekera gukwana nyasaye tigango tokorore buna tutagana gukorora rinde twamanyira aya onsi tigaranyarekane kero gwatwabeira mamoche nebibe ase gokabena keroyo omanyasa ocha somusangerekana oyo kaira nabuna arenge kurenda irane wichire no banene gwao nakwo gosaba witu asirite ria Yesu Kristo omutoria diamono ona gotware kwira chinga kiechi basta karibu ilindo kuana no musangerekana omonene oyo ochira ase ebirero byo mwana Faith ona barimo bwata gisimi na bokoye batayabo gangora igo turwa bategererio buya chinse chine chimoima omonene aligete gukwana amona intwe yamono gato ererie geturerie ke guchiase mu pasta gango bakwanie abo mulero guraria bali muinaria na mate maiga mwensi turakora ngoiga haleluya bali ba muinari mpaigweti gona bondo chinga timu eriteria monaintwe kondo ndichietyo bono baria muri angega ya muigwete tigangire kideka chinke bune kanisa asinge nchiyo gusabira family yeye kero kurire na boruchinga abantu basoire kuiwa nga chinsa chabere chokogenda na inche kera abantu bakogenda na gukwana ingane kiagera tindi gukwana maiso bantu bagutara onko iguna kwana kera abantu ba timogeteiga batuliete kidogo asinge tiga nkwane lingane limorioka familia ye ncheno mogeni iga na chiete nkasobo asomongino yo iga ekerona igwete nabwate semina nabakungu bandari gachuba aiga no bokoreri bwana butangani na korira se district ye iga bunanda asa matangaya gobo rero nkurigiri nari ngene kyabalishi bana bakoira matanga elinde nchemba ikaransie committee yane nkagetenga tindwe tiare mo no mutaigweti chinkuma chia pastor Nyangondi yo tinina pastor Nyangondi kurunya chichia
abalisi banemba maete buna tukuira matanga naende twamurandi Yesu igo nagaiga narore Yesu orandiwe buya naende ninche mbaire esemi nake inde totiera nigo chime moneri inde tobwenera asobokoreri bwa Nyasaye haleluya igo nabonte tiko batebinga naigeta senkeye ekiagera okuganikwane muno murandia nekero umuntu one atware obokongo bunobo na ikona koro gusaba sinka ekiagera tu kumanyereria samatanga bunarabe lakini ekero kwa ikirenka umefanya jambo la muhimu sana katika familia asege familia lina ikatu koro gusaba munainwe bono ngo basabirande kiara no musangerekano bwensi ukiriga iga noro bakwanira mangana manene asingincho ye familia yiga ekinta getagotebia etimu eria ya ichaiga dagira sutisona kware ngumunyakero ko bono gaiga na ndi kware ngumunyakero kuru mati osena okiondo your network was big network yeno ne yarenge that project mo initiated ekiagera na chetega I will monitoring it one day second day ngonyora muraye kora I'll publish it ngamoye collect igo bari mwaru bosongo bari mwaru TV ya ndisi okiondo na mwensi make sure nga a project eri ya erire kiagera pastor nyangondi otenenire gaiga tana gotiga project etaire ti asagokora igo bona senge njontaye bwate tena yegumwa ye chaka nande na chire kenyoreke ni nchendo ekiagera obworo negente kibe ntukwana gaiga ngamoche muira ne bosongo na getembe nande muiche gukore project eri ncheno ngo chakorara gaigo botukono mu basoko na gwetonga project eri njabete nyomberi njagachetwe gego sanga tere tiri ori mane kobeka ba Adventist men bana na balishia tuchiko yetabuki lakini egente kini gona keruse tingo bworo negente kebo muntu narore kukwana nga uvivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa mwamwa mwiwete kwani ndicho kini asa kichapapisa choncha iwa mwese kolete njaro muchiyoyo haleluya njara tewese gocha kenyoreke tigatokore mirime yo asinginju yo buya bwa Nyasaye iko nabatebiri yotene okwana pastor Chapes Nyangondi mu pastor nyachi ugachuba gachuba ni gochubika na nyachichi na ruete ngachubande bono tiga ntene ni family rinde bakorero gusaba gocha ga sakendu ikiagera na kiyo kango koraiga bambekire biro byabo ga bono mungina beraria bwati kuno mwana okoro kwa Petrus Nyaboke abwati kuna Naomi Tabita abwati kuna Sa Chabeli Agnes Tayo ni Galilei tigirari kwambuka mu bwati ahiga gamba korero gusaba erinde tukore togenda kaseretera Yesu bambikira bonsi anabo uchakira ari mungina yo mugasuga babeke bya bonsi ga bono sabirande nikine kiyatoleta ya tukoro gusaba erinde togenda ka babeka bonsi kango bonsi ngaibanda bana bali ngaibanda butusabira ngaibanda usabatore naibaganda tubasabire abana bali incho no mwati kana barongo nande muina ali baka bali ko berange yasibe bugo sese ni kole barongo inchua inu twaje usabira baba njena kitizino nimba maete bona malieta nabongo bakwana nabomba maete mwensi nabongo manyo taya kiagera chinsa chiri twabete na inu na kiki na chitekori gikurwa semule mwabwatanire buna mure usubati amanene naye kuruhororaye marehemu no ara sigeta abugati dake ya moya bambekere bonsi ngori otaracha semwensi ngayo mumuraenda guchi Abraham ngayore Abraham ilitali aondi arenga Abraham ana rareli ngao lina kitika nganyoroko kwa Abraham neli ngao ilira aigana arwaririkire Lamek makori ngajure Lamek no are okay mbia mono sana ikaransa ngo bono mwenzi tigango ndaro mwana okoro kwa Petrus imukyo koboko igoro asante umwana okoro kwa Naomi asante umwana okoro kwa Sara asante umwana okoro kwa Gladys asante umwana okoro kwa Lamek kero kya kare mo ina asigira disi ina babe kabuna mwaso gate kurwese nda yanyoko bono Lamek no ale galia umwana koro rutu ngajore asante na Miriam asante
Lorna. Okay. And Josephina, where are you, Josephina? Thank you. Abana butu wacha kusabira. Naende kera tu achire kubasabira bono bune kanisa. Nabonta gete ko irali ngana lia Nyasaye kurwasi kitabu kya Marko. Ibere ke Mungu kya kemo. Tagete ukwane mugano yu asobwenge tindiko yo soma. Ikiagera chinsa choko soma nabura nyore ngamuwetana nabantu. Akirende ikiyatorete kenene. Nogo soma lingana lia Nyasaye. Tiga nsome ase kitabu kya Marko. Ibere ke Mungu kya kemo. Elinde nkwane chipointi sato choka sobwingi nambe yemo tusabe tate Nyasaye tomba tole lingana lyao tinginju ye familia ye muiko tigatworokera lya serie dra Yesu yoro motoria agasoka Bernam na inde nyuma ya matuka make akaiwanga nao ali nyumba eli abanta bange bagasangere kanamo tiliatigara ali bagase bare nonyango ikagesieli na Yesu akaba ogokwana lingana asibare abantu bagacha bakamorentera umuntu urengerigata ubugoirie n'abantu bane ikiagera batanyarete kumuika ange asinge nchiyo muganda bakabochora ikirama asari arenge kuba korire kugetagura bagaikia oborere boria urengerigata araire Yesu agachekorora okwegena kwabo agatebya ori urengerigata omwanone ebibe byao byabe. Hallelujah. Chipointi satongo kwana agiga bwa sirikeli nambe yemo ekeroko yenda sumusangirikano Yesare na Yesu asya umugando yuime ororege ntekamo ekyogo korororo abantu barengorora sumusangirikano omonene buno yo baicha gasengenchu ya faith kiro muntu naicha neringana lyaye asumusangirikano yo igo Yesu nabwato musangirikano abantu abange bakagendororo kyako genda asumusangirikano bwa abantu kwa manyanga Yesu noare na haya kwa manyanga kyoko bera asumusangirikano yo. Hallelujah. Point ya point ya kabiri na babantu baragotange asumusangirikano achenda kwa bwate teikira na kurwa segesieri watagete nabora nyoro muganda ogotangire nabora nyore ese familia ino ekerengo mwana yo feiti abwate kyara na iwe baukwana inganigale kuna kurera amagacho yenyomba ya mamu mwabo nabora nyore nga makweli yo mwana oyo atangire ebirengera lyo ebyo bya feiti iga sore karo nyore nga ebirengera byao byatangikire kera toka se familia yenga amakweli yo mwana umino abareteiro musunte mwarorenga mogocha goikera a point neye abasacha abagoteba bane baburetie omuntu ligata na ya sobogima bwao ekere bintu bitali kogochira buya ekere okonyora gwatange kire ekiagera abantu mbaro bakugutanga abasacha babane kero baregesieri batagete gosoano ligata ime abantu mbarengorora bakungu abanetuna batanganete mapema bakabakani nga ntuatangana tigagotoretera liruruchi onye mwamaete Yesu narenga emware gocharirieri mapema bakalia alternative P asobo imabwao akeroko nyoranga bintu mbira akogendera buya ligia enchira ya kabere akorega ntukiege oike ne enchira ya kabere ogoika nigo kogenda igoro akagera irigoro chinguru ogoikera korugoro go chance abasongo na bali bagosome bagochiruka nga force of what of gravity timbu ati chinsango koherera igoro y'umugano uyu abasacha barengoro batangete ligatandi soa abakungu barengege sieri batangete ligatandi soa ekero abantu babahagete sabu ya kabere bakagenda igoro tekuna kwamere n'abantu muri ya moyiga lyoko tisonye bintu byaho mbira gikoreka buya think twice ake sabu ya kabere elindo kore bintu enkire ngaho. Hallelujah. Onye nkire kware gotera matera wasangire ngatera asoka buyo tiso ake sabu ya kabere lina alia ina irongo omongina onye sabu ya uyo mugondo bwangira gosoki byo mahita bangina ndira gwake sabu ngabona lisibeka lya chakire oboyo mbonganiga chibando chinganiga
asa yu agusimikira butambe eri butatu ono muntu ekondo chiabe eri buina no kuburuga eri butano akogesa mitondo ikumi yoka kozanjo mugondoro na buko na kogenda boigo think second alternative yo mugondoyo haleluya Nyasaye nabwo ate birengero bya kabira ase familia ino wetera sama kweli yo mwana oyo bakarro omuntu korugoro oikiugo chainse bari bare kumutanga bona kero muntu mununi wore wasi ekiagera chinguru cha rurigoro chigo cha nabona ari kugusabira naye asenga yawo chinguru cha Nyasaye chikubwate korugoro chicha sore aseretera Yesu familia nabona ari kubasabira nga chinguru cha Nyasaye chibabwate erinde chinyare kubabika naendo bogata na kelimo chikiare kobege kongwa semore kinyare kuruororo aseretera Yesu oyoro motoria wali sinju tusabe usabande untukana ne familia ye nyonjukana ne tukoro gusaba tukanana na kolire gukwane kifungo nare gukwana kifungo ngetani abandi nabakwana toto gukora ogusaba ase familia ye ekero baetana ni rugane chinguru cha Nyasaye usaba tole omochenu utate Nyasaye faith ni gare to mugando yo bwensiga elinde bonsi abo bategarere lingana lyao abo bayicha singenchi yoko bakirore kurwasa ale okore emirimo ao n'abasani be kanisa mbaye cyagage kyagira rengaso mukorera ibwe nyumba yao ne familia gamo no mongine n'abana bamwe abo bayikaransire busia ne kirenge akane Nyasaye tu akwane kurwasa orenkelinga nigora atokorera manene karo tokori yenchira yende ya kabere yogo kore emirimo amonaye Nyasaye bone nkeye na Yesu kirigo cha samabokao ekiaira kwa banchire kobororo asikireka chiabono makweli omwana yo faith Nyasaye abo gusesenia asenkeye mararigana elindo buya bwa bokoreke tinyi mamo mwaba marigana kumusibaso omwana yo asogete korua chinyama chiana chetu asengenchi yo mwana oyo obuyabwa obunyare kumoisana Nyasaye na kumusiba n'orukini rwawo n'abana bamwe abo baho morembe bwa marigana ndo batinye n'abasani babo bonsi bayica Kristo obuyabwa obuisane kero yo mono mugando yakerora agende esko niba ko bikoiranire aserietere Yesu oyoro motoria amen. Thank you and God bless you. Nakorire gaiga abantu baminto mokorakero murandi chingo bichingiya turagerira ingana lyo monene omweshimiwa naro korukwa nga Simba arati ngomo igumore munankaranse taiga yona nyorire message ogonte bingo nyorira mangana yaiga ndaindigererie simime otenenire ne familia na chiri buchiaye isano nakimogoteba ubogaba nakoboria muamagoro narakonya gusaba andi musabirani. Thank you. Biamono Douglas, biamono pastor soko bo mwengene lingana lienge. Tima tinga ngoli oro kwa introduction as a family. Maybe very quickly. Siminera igokoranga yabere motecha omonyana nyirigia. Siminera monyana nyirigia nkagatotangasira. Omugano ngore korwa as a family. Nakaro the introduction ere. Aliga nkwara onkonya ngaiba no kwambera alega gakonya goke kigonya gokore kana aliga njugo chana amanye tokore gasi intaka tokore osori ondo mwabo njugo na nyorire report ng'omweshimo omujumbe bweri roberi abo tutuma saba utumire report yaye uri ubwate report ngayore njugo cha bwango garugo yetebe rinde tokore ngukora tore waremerera niri na shukuru akogera toja matanga nkoera rubia twalemererani kana mangana achire buna pastor tebe karibu sana enche tengene wage kwani awarero goro ware kevande ware mate bakwani nga boide miamono dotara samabe miamono mochumo itubora ngo sotara kamosemo maite bakwani no
emebiro bende menge menga bwate ase constituency ne mamayete nabate birengande te ngora somo chibongwa na nde batenge ngora ase ngejo sire wo mwancho bo fake igana tere ngora na boigo ntume chiwe ascha yiga chiri wibere mbeke ase family na 500 ngende sama chumaro barari mbaye bia mona asa konte bia mona Biamono aliga akora introduction ye family no mugano nya koro rangu ndo tukore Biamono kurugura aria na mata na bakogenda tubeke birengere yagara tumanye family abono twachira egere mororenga nyagusira ningatiga ngina ningo bare batamo manyeti abana ba mwambarabi buna tuabwatane biye kuru muchaka no titogokora biya ono nabonagania nchakere korwaiga timaitinga monsi moroche mwensi morigere timukaraiga gose bagotenena buya bareiga korwaiga oyo chagete oyo nandiane oyo ngina moke omwana oyo osira noyo kumubwatia nere ngina Faith Nyanchama Ongwae noyo kumubwatia noyo ngina moke igona akorire korwaiga ngagete mubwate information nga tato mwabonere konyoro itekire korara matuka aira atari make noyo kubwatia iga nere nyaroka ya mintenene gose ya mwabo Faith okoro kwa Petris nabako basalioti egera mwara senje baje babekana cyanga nchibeka inake oyo kumubwatia nere nenyaroka ya mindo ya kabere koro kunaum nere tiga basalioti oyo kumubwatia nenyaroka ya minde koro kusara nere tiga basalioti oyo kumubwatia igakoro kwa kwamboka erdaline ngaiga lakini ntobwate niriye gesongo biamono noyo kumubwatia akoro kurutu nere noyo minto amagombo na manene noyo kumubwatia akoro kumirisenti nere okubwati buna babangana iga mondo tabolinga ningomo nene ningomoke nabo babangane biyaiga noyo kumubwatia akoro kurameki rameki nere noyo minto ese familia nere omumurabieka na babatigaira babere kegusingoro kubarenge njogete moicho iruna mwatebire igo oyo nchosi noyo ndomoro karona amangali etamenge igo na nchoyo nare kubamanya nchare dio ibwariga aiga minto mbiyamo nasenge njo mwacha ko twapole nase moko genda nyasaba rusire bigo chanjira moike buya na ende tobwatira na ndons mbiyamo nasenge njo yo ntegerera mbiamono aliga goikera bu mbiamono family yonare kuganinga Douglas ya kunya kombire tena tero como Douglas otizo como rancha abanyorwa karaga ndo kora boigo bari twanyorwa twacha nyuma twatera ngori twacha gukora mbwate sibona abo nkundi mbwate kwenda gocha Douglas very quickly tonyoro sabakwa mwari tokore abongo nyagoteba ngambia mona sokora merania na sokubwaterana kara bantu bara abange turi kumanya ningo lakini rende karokenda asa twaetani twakomochera utatua nabogo twabera bano nkundi nabwate gentoga eke abonta gete useo togo eta buti manyeti tokore muna togo kora mu manyete ondocha nyimo bwate ge togenda na kerokyo nkire rwacha gukora mbireroki ego bidi to eta abuna batogo eta Douglas yora nyare gocha inchu bano bwango igabana Douglas ya gukora tusabe ekora abantu bane ngare bagoche kora boigo tiga tubwatira na komoranje gatoji gukora Douglas okay abantu ba minto na kotenga marieta ngoro ku Douglas yotiso mwaro rire ngana rutembo akiri mna mwago ajire iga mpaka abande babere mwe boboete kuno imore nere mote tori gokwa mote kwangusire mono mote tori gokwa alabu mokore iga mote ngoko semeri nkoro ai minto iga mwaita baboli ai minto irero ndero
monginoria ugaseka muna mama igo mama nario sekete gusengurira okay ogatera ngore ngora atebanga akabuata village akamoninga ningia agatachera nse muntu tabera maega mokore otaiyo tigane togotera koiga no monena basiseni mbija mona soko ngalibaga antu ba mito mbija mona soko tobwate sia Bosongo family, may God bless you. Mmefanya mambo makubwa sana, bantu wa sacrifice sana ali Bosongo kurumonta kumnyoka. Mungu awabariki sana. Asante Nka TV, This TV na wale wengine ambao runinga zile ambazo ziko hapa. Mungu awabariki. Nipe wimbo. Ingi wena indalimo Bosanione
Vete al Torino, vete al Torino, vete al Torino, vete al Torino. Vete al Torino, vete al Torino, vete al Torino. Arrivano 5 vicino! Moranda no morem, Moranda no morem, Moranda no morem. Mbia mono, thank you so much. Wano, nabona gania totekerane bia tokore. Nabonta keteko tebange nse monere tu atu makare ntoriko chiororo. Kozi karo kurandi kwa bera nere ntoko genda bairi ntoba etiribaga. Program njare ngo lakini moroche buna yaba. Lakini ndoje ngataba etibo bese birengala ribiana. Nganonye tu okay. Nonye tuaye korona tuakora na kinanya gotebera ngatoremereranie baria abasani baria abo mwana oyo wamefanya kazi kubwa. Njendo chengambuya gakia bairi mutu abere yantu baetiri bagakara kwende kwarena na bananya goteba bintu mbya nyagukera na byonsi abana ari wancha oikeraiga ngarigani mu pastor kwa ombi la mwisho kama sita elinde gakonya gocha gakimbia mono mwenzi pi obwatera nirizo kwa lia rero na kururiye mangana aya abete gwikira bono iga so rende mbia mono sana tikatwabwaterana karari guri akobetire ko monta korusi no bo mokongu no twara chinguru karaga ntoki tikatwabwaterana iga bona tumanye tutokora botambe mbia mono gaki. Thank you, welcome pastor. Ongo manyiwa ngasaria ni gara inge na indake igobono mugando yobwensi ntokwendo munangukura iga mama ni gukumbwati na bana abao bonsiga nondo rigeti kubakwani obakwani kera tu akurire kwa ni faith igo munangukura gusaba iga nimukubandire ne rigonde tabase kubatigari maiga barisha bambwati guchiarie kiara na kare ekero muranyore ngari bagandiro kwa ya gachuba nini mura turunyuma singencho yoko teroro gatokoro muyigoyo tigango totene twensi ura singencho gusaba. Gusaba tore.
oba kunya sawi to kare na kare kya era kwa romo yego faith aiga sigetio ikirega kera to ko enda singi nchu kumwire ni aseliro bakorengana ne chira igo twasabire nga oboko kwao ko bamane familia ye ne mirime yera korwe sese ni bons kera yo mga kogenda no buya bwa butigara sinkeye aselitera Yesu oyoro motoria amen. Check 1 2. Chilia Bwana songe, Chilia Bwana songe, songe bele, Chilia Yesu songe, songe bele, songe. Ever sure. Samuel Mama. Songe bele,